Jourafa Simina, Chrisoglops ja pärast juba seal mina, aga olen. Tulemas minu uude vlogi, täna on 14. detsember ja toimub kunistikul, Tallinna kunistikunnaasiumis toimub rammumeeste ja tantsuvõistlus ja ma näitan teile seda kindlasti ja näeme veel. Aga jah, praegu toimub juba ettevalmistused, meik, särid, värgid, kõik on timmis, asi edeneb. Kerta. Kerta on 13.7. Kilos. Mis olen? Ma olen kilos. Nice on. Üritus on juba 14 minutit käin ja nüüd me alles lõpuks läheb sinna, sest et nagu te näete, siis pole aega selleks tüdrukud nägivad ja me pidime juba mingi 5 minutit tagasi minema. Aga ei ole läinud ja nüüd me läheme vaatame, mis seal Oulus siis toimub. Järgmised on Hardi Keller ja Rasmus Teolo. Nagu või olnud see nagu mega pala, kes nagu juba hakkad nagu hiistama. Nüüd me tulime õue nagu ja nüüd on veits külm. Ma ei taha haigeks käida, ma olin natuke aega tagasi, et haige. Lähme siis tagasi. Piisavad külm.